بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Maremu o joppeti Allah subhanahu wa ta'ala toxo barkanten ŋa dey may murano gano itey. O da Allah subhanahu wa ta'ala tiga na mama, tiga indo xanu no dorontaxu, a na ken Allah da jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu. O salli a annabi ɲimmen kamma, ken ga ni fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a do i dunkondi sahabanu, a do sere su ga sigindo i killen ŋa ma alxiyaman kota har no ɲa gelli kun ŋa. Filla kappe, a tora, a da balawu, filla kappanan kamma. Filla kappe a ni mani? Shirk, khuturatu shirk. Filla kappe na hillandi kafu Allah subhanahu wa ta'ala yi, o haydo ken ɲa filla kappe. Tora be ga yi, bone be ga yi, balawu be ga yi, filla kappanan kamma. Hala ga na ni filla kappe sefe, a ra ntaxa konni sasa. O sagane dimma su xo xaranmoxo ga ra ko moxon be. Filla kappe a ɲa xo somme ɲa filla kappanan danŋa, Allah nti sefe na kamma. A xa a ya ni balawu ŋa. Balawu sun, xore suntona ga hadamarenmen kitana xo an ga na hilla kappe, wal iyazu billah. Yani junubun tono ŋa a gan xorey. Xo ga ri na tu moxon be, Allah subhanahu wa ta'ala ga ra fatan pancore ma fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunna sahantondi. A wo gelli filla kappe a balawu ŋa, a da tora, a da bone ŋa filla kappanan kamma, nasallahu al-afiya, ken ni mani a ga gollun bonondini. Allah hadamarenmen ŋa la, silami, an ga silamaxun gorendi, an ga ma golle deberi ke be ga ɲaana kafiriya, masalan, junubu xoro, jeniye, riba, fayiye, kundi tananun ŋa, har na o kisiya. An ga na kun dabari, an da junubu xoro a dabari, an ga na kari kamma. Maxa an ga ni dabari na toxo, an ga silamaxu ke noxon da an mi dagandi, an ga ra gollu suru benu ɲa, mana a wa sallini, xabara wa dolo minni, a wa sumunu, a wa sarna battundo fenu ɲaana, a dolo minni ken ta da kun gollu bonondini. Ma ga na dagandi nanti dolo ŋa a haramun tefe, ken di ke ta da Allah garandi na faren garandi, a wa kafir na xono ti ken ŋa. Almuhim, ahli sunna wal jamaa, a wa sere su silamaxun ga sabati a kamma. An ga ra keme golli bure dabari, golli buru benu ga nta bagandi dinan di, an gollun ŋa an ti i bonondina maxa. Xabari filla kappe, a wo gelli golli bure be yi, wal iyazu billahi, junubu be yi, an ga na keme golli xore dabari, a wo bonondini. Maxa kaba ko nanti karsa a da Qur'ana tanga, na Qur'ana xaranŋa, a wo sadaxan kinni, a da ke dabari, a da ke dabari, a wo dun calle ɲaana, filla kappen ga wara xollundi ta, nasallahu al-afiya, ken golle a su bononte ɲaani. Ken ɲaani an ga na Allah subhanahu wa ta'ala batu. Na batu 190, na bane ke, ken ɲaani filla kappe, 99, Allah subhanahu wa ta'ala a wa su bonondini. An ga ra ken 190 be golle be dabari, an ke ɲimme a danŋa Allah mbatte ɲaani, Allah subhanahu wa ta'ala danŋa Allah mbatte fe. Keni filla kappe, a wo gelli a danger fo xoren ŋa. O na here kutu, amma a wara an gollundi. Golli siren ŋa a xoto xote ɲaani, an ga na ɲa, an na here kutu, amma a bonan maxa. An na here kutu, alxiyaman kota, an da na kiɲe no ŋa. Xabari filla kappe, a na a su bonondina maxa. Allah subhanahu wa ta'ala ti Qur'ana noxondi, fare a ga faren digalle maxu na ti, "لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين." Allah ti faren de yere, yani mufassirun diga ma no fare ma humbe. O na ti fare xo hadamarenme, ken palle Allah subhanahu wa ta'ala asamahu, Allah da faren tanga, faren ta junubu xore dabarni, an ta hilla kappe dabarni la. Xabari xo hadamarenme, awa Allah o kusu xa gongono da batten ŋa. An ga na filandi kafa Allah, an gollun cu, i na i ni su bonondi, an na ɲa gelli perdana ŋa. Perdana ni koy. I be ga na ro jahannaba, wal iyazu billahi, a da aljanna futu. Perdana ni ken ɲa. Na buren bono. Awa, n da ke dabari, watte din kita, amma perdi, aljanna ga kane no. An ga ra keme fo xa kita, an ga ma kisi jahannama yi, an ma kisi. Allah ti, "ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز." Har no ɲa kun ŋa, ya rabbal alamin. Keni Allah ti an gollon ju bono. Allah ti xadi annabi ɲimu 16 haqqen di, yani sura, Qur'ana noxondi, Suratul An'am, Allah ti, "ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون." Allah ti, i ga nda fillandi kafi ke Allah, Allah di jakki, a ti, "فبهداهم اقتده." Amma ri, i kille, i ga kille be di ga Allah batu kande be gi maxa wona xawtu. On kande di batten. A wari Allah ti, annabi ɲimmu ɲa hayku. Ken ɲa ni mo ko ani, Allah subhanahu wa ta'ala ti, i ga nda fillandi kafi ke Allah, i ga ra ho golli i ɲa su bonondini, ken filla kappe a ma ɲa, an na an du korose. Awa gelli filla kappe bonen ŋa a da balawun ŋa filla kappanan kamma, awa filla kappana, awa kumana biranton duwawun ŋa, biranton gollen ŋa danŋa duwawu. Bawanu furen ŋa na kara hajun na maniya, on du i danŋa haragana ni miliyo sina. O ku hajun ta furen duwanŋe a ya hajun noyi. Amma furen ŋa ga daga, daga. Nte telle tinna daga yora xaburun ŋa na nafa kita barke da fa kitay. La. Xa bari a ken ɲa ni nafa kitana ŋa. An ga daga xaburu ke jura, xaburu jura ŋa nafan poxore ɲa ni. A wo simmandini maniya, farenti mani, a wo simmandini alxiyaman kota. Awa, i na ri na ɲaxamo kamma nanti fare kundu kundu la. Almuhim, kallana, a hajun po xore xore yogoni maniya, biranto in duwa danŋa, ma Allah subhanahu wa ta'ala na kata a junubunun xafara da. Keni fare sallallahu alaihi wasallam a ti hadisen noxondi, a ti, "إذا مات ابن آدم," hadamaren me ga na fati, "انقطع عمله," a gollun ŋa kun ŋa yo kutini, kayitunun ŋa yo gusini, bawoni a ɲeme, a ken ga ɲi examen me noxondi, a ga ɲi wure bagande be noxondi, Allah do taga nori ti duna jere mani, ku de no wure baga. A xalle ɲeme, malaika nullayi, fi muxunto benu ga ɲi no ŋa, i ɲa maxa wari yaxi ŋa. Hadamaren me, malaika neni, fi muxunte ɲa yi, gaybu ɲa ni, magante gare du koy sere be, yani a tuyinte ni. Kalle ɲimmeni fo muxunte ɲa yi, kun ga ra ken ŋa biran be keta, a ken ŋa a examen ɲeme, imtihanu be, fitna be, yani, Allah ga oro taga tino wure baga, a xalle ɲeme no ŋa, a gollun kuti. Xabari gollu yogo no ŋa i ma kuti, faren payi konno da sallallahu alaihi wasallam, a da sikko bagari a ti, "إلا من ثلاث," magante sikko, a ti, "صدقة جارية," sadaqa wurunte, an da gere jaga, an da itte loli, soro na daga taxa sironŋo, i na itte men kambu, an da misire taga, an da ke golli sire de be, an da ɲa koda, Allah subhanahu wa ta'ala. Ho ga ɲa kendi, an ke ken barajen kitana, an ga n xaburundi, ken golli sire, on xono haqile to xadi. Faren ta xadi, أو علم, ma tuwaxu, tuwaxu sire, ينتفع به, i ga du nafane ti tuwaxu be. Tuwaxu a nan maxa, an da soron xaranŋundey. An ga ti tuwaxu sasa, soro wono ŋa, yomlana silamaxu na honcu ɲen ŋen do maxa. I ga ti tuwaxu ta silamaxu ŋa, Allah ga ti tuwaxu, fare ga ti tuwaxu, a no da maniya, dinan tuwaxu. Naam, tuwaxu ta nura worono de xa magante ti dalile ma hoygo. Na ɲa umumu ŋa kundu, yani, o haju ŋa dellen. Almuhim, faren ti mani tuwaxu nafante, soron ga du nafana tay, awa an ke ŋa kamana ken barajen kita, an ga n xaburun noxondi, an paju ŋa ke ŋa no, ke ŋa a ma kuti. Subhanallah, faren ti tuwaxu be yere nafa ga yi. والعياذ بالله، نسأل الله العافية, ku benu ga aksun dabarni. Hun benu ga wurondo kiye leylan, yani wurondo kiye xirni katmani filla kappe, bid'a, hi bononde, na soronŋa ra soronŋa na kendi mege debe deberi, an na kara an na ken toxan palle. Hadamaren me har no kisino tanga, har na o gollun po suruɲa kebe, Allah subhanahu wa ta'ala a ga mulla. Almuhim, faren ta gollun cukuti, awa magante ti sadaqatu jariya a do tuwaxu sire. Faren da mani tan xa ko kiyani shahidu ŋo maxa yero dellen ni mani, a ti أو ولد صالح يدعو له. Ma lencire ke ŋa duwa ŋa danŋa. Awa an ga na ɲi filla kappana ŋa, a haramunte ɲani kere men duwan palle an danŋa. A haramunte ɲani gella ŋa kara kote be sere tanan duwan danŋa. Filla kappana ŋa, نسأل الله العافية. A da birante ŋa, a da du kuma biranten duwawu ŋa. Keni sasa, a ɲoma xo sanga wuli. Sere benu i ku ŋa simmene fo atu, réseaux sociaux ndo fenun kamma. Sere ga na kar noxo be tuwana ni ba politicien ma humbe. A xullen ŋi nanti filla kappana tuwana yani islami fe chrétien yani yahudiya kundu filla kappano yani. I na duwa danŋa, i na sanxiro fonŋa. Allah da haraman kam an nan duwa ke ŋa. Ken Allah subhanahu wa ta'ala ti Qur'ana noxondi, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Allah ti a hawlanten nta annabi ɲimmen danŋa a do ku benu ga limanankaxu kafiney. In xafari gesu muri filla kappano danŋa, hara ga na ɲi i tintalle ma ɲa yi. Biran be a ga bangi danŋa nan ti ni jahannaba dungo. Kere koy Allah hagar konu jatere a ti annabi ɲimme folo. Ken dangi falle a ti limana kubenu ga muminunu. Kere koy har annabi ɲimme, a remme, a haba, a maren tinte a ga tinto moxo su. A ga ra fillani ɲa kafa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala nta yan panama. Dambe nte sere do Allah na subhanahu wa ta'ala. Fi ke fiti damben xibare nanti karsa ga sirota a remmun na arjanna, karsa ga sirota a habana kundwa. La, ken ga ɲi Ibrahim alayhi salam, a habani koy filla kappana, Allah da arjanna haramay. Subhanallah. Nuhu alayhi salam, a na gelli mani min ulul azmi min ar-rusul, a remme ga gelli imbe dunke. Ken fi ke fiti dambe. Wor Allah na, dambe nte sere do Allah na subhanahu wa ta'ala. Faren kam i duroten jan Aba Talib da, a ɲa kam moxo. نسأل الله السلامة والعافية. Keni awa gelli filla kappen balawunga, hilla kappanan kamma, a da biranten duwawunga, antere gana an duwa adan. Awa gelli filla kappen balawunga, lalla woni ti ke ana a balawun po xor xorenga. نسأل الله السلامة والعافية. Kenni maniya, na ɲa lamananga imben noxondi. Mana a ɲi imben taxananga abada, abada, abada. نسأل الله السلامة والعافية. والله العظيم, an ga na simme key, Allah nta xenxene wurondi. Keni sere su, an nan xawna du korosi filla kappenga. I ga na ti o hay tawhidu ɲa bangandini yere, hilla kappe ɲa hay bangene yere, an toron cigindi. Keni Qur'ana, subhanallah, Allah Qur'ana geli jopparu ma legere, Allah digamun na a bangando danga. Ama toxo Zaydi aw Amru tina hilla kappen bangando da ma tawhid, Allah i mere Qur'ana noxondi. Annabi ɲimmun xayti kenya. Allah da arjanna do jahannaba a su tageti filla kappen do maniya, tawhid. I be gana filla kappen ɲa imbe abada abada, wal iyazu billah. Kenyani, filla kappen balawunga, filla kappanan kamma a gana kara, yampayinte ɲana maxa, a ɲini imbe ɲa abada abada. Xo ga to aw gelli ahli sunna wal jamaa asli ŋi maxa, sere an ga ra keme golli bure debere, an ga ma yartedi, an ga na kara kamma, an ga ma tubi. Jina na ɲani yogoy. Wal iyazu billah, junubu xore ɲa hay. Fayana ɲani, junubu xore ɲa hay. Maxan jefendana ɲani, junubu xore ɲa hay. An nan kemmanga doluminana ɲa hay, riba wutana ɲa. A ga mi dagandi de. A ga ni dagandi, a hagara Allah garanda di fare, a bugu silamaxundi, wal iyazu billah. نسأل الله العافية. Mana nanti dolonga haramun tefe. Mana nanti maxan jefendanga haramun tefe. Wallahi, an ga na simme kuwa, réseaux sociaux ku kamma hayta. I tini mani ti, ana freedom expression. Amari, liberté expression. I na tawi ga me xaje fini, an be digamun serbe kamma, la Allah nter na mugu himme. I be ga ɲana ga ma dagandi, kenni junubu xore a kamanda. Xabar an ga ra dagandi a ti free, ti, yani, an nan gemmanga liberté expression. Kafirnu ɲanda dagandi, démocratie ɲanda dagandi, Allah ma dagandi, an na sere xaje fi. An na fam. Almuhim, an ga na kuɲa, an ga mi dagandi, an ga na kiɲa Allah subhanahu wa ta'ala, a na maniya fi mashi'atillah. A ga na linga da, a na yampan maxa na daga arjanna, ho nta bakkadi. A ga na linga da, a na ɲanga xata geli duna wa yere, duna di yere, a na watte waranga ma miskina ko. Amma ri ma hoyo go a na waranga yere, an ga kalle nga na kiɲanga a ɲame. Ke ɲa fara xa donga. Ke suni xeeri ɲayi. Ma a na ɲa me kalle nga na ranga kalle sakaratu a na xotondan kamma kudo i na yampa kusuni. Ma xaburu mondonde. Ma xaburu noxonga yangan xati kusu alxiyaman kota gille nga na ɲa an xullen na giri. Ma alxiyaman kota denge sanga arasat an na xotoyen kitanonga. Jahannaba loyen do arjanna loyen ga na ri, Allah na yampa maxa na daga arjanna. Maxa an na daga yimbendi, wal iyazu billahi, an na hoɲa nonga, wujunu hilli sinani ba, miliyo sine, miliyari sinani ba, abada, abada, an kente yana kenga bawoni, an kara silama xulle menan ka xunga maxa. Faren kanjonde na magani ma mu'mininu ma Allah mena yampa ma. Almuhim kira ahli sunna wal jamaa, an ga ra keme golli bure ɲa, an ga ma ɲa kafiri, an ma filla kappe ɲa, i soxunte ŋa yi. An ga daga yimben, an ga da fofo ɲa nga bakka. Xabari filla kappe ɲa ga waran xollundi. Maxa ti ta da sadaka ɲa, a da golli sire ɲa, a da karsa dema, a da Qur'an tanga, a da ke i telloli do ko, a da ke dabari. An ga kara filla kappe ɲa di yampayinte ɲa nan dan. Kondo ko. Kondo ko. O ko an da ko kunnuba. Tuwana ɲa an da ko kunnuba. La, kene Allah yimme di fare ɲa an da ke ko. Subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala a da arjanna a da haramundi konu kamma filla kappano. Allah ti Qur'ana noxondi, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah ti, Allah nta xafar gesi mure ɲana. I na fillandi kafa Allah, أن يشرك به, i na fillandin kafay. An ga na fillandin kafay Allah, an ta xafarini kendi. ويغفر ما دون ذلك, a xafare ɲana kebe ga ken ŋurana. Allah ti i nta xafarini sere su an ga na fillandi kafay. Sere su wa ni ken ŋa. An ga ɲa hari xefarin lemme ɲa yi. An ga na fillandin kafa Allah. An ga na xefaren pabe Ibrahima na kan moxo. Nuhu remmen na kan moxo. An ga na fillandin ɲa kafa Allah. Allah nta yanpana an maxa. Subhanahu wa ta'ala. An tellin be ɲa da abada abada. Tuwano ŋa digamen ŋi na xari, ga na ti filla kape ya, filla kape fillo ani, filla kape tugunna do filla kape xore. Wa do filla kape xore ɲo da ke digamen. Filla kape tugunna warno ke wure ba tuwano ŋa i me kutande ŋa de xabara sahih ni mani. Filla kape tugunne a xa na mashi'a ɲa yi. Hari a ga na ke fiti sunna do, bawoni are ahli sunna soronda ke xa ko. A fiti nanti sere be ga na ti filla kape tugunne Allah nta yanpana di nanti bidiya gume la. Xaba i ga na ti Allah nta yanpana filla kape tugunne ndi i wure fiti nanti a wo telle mbendi la mana a wo yangan xatena kamma. O digamen ŋa ni kebe yere filla kape xore Allah nta yanpana i be ga na a ɲa. Keni an moxonte filla kappen ga wara ɲonkundita duna giraŋa, نسأل الله العافية. Xabari a ga na ɲa yere, an ga na tuubi, Allah subhanahu wa ta'ala a wa tuubini an da. A wo gelli aya ŋa xadi, Allah subhanahu wa ta'ala na tu nanti Allah nta yanpana filla kappen di. Allah subhanahu wa ta'ala ti, إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Allah ti haqiqa fincanen ŋa, من يشرك, an da wari man ni hayere man ya, keni umum, sere su nta baka keri, sere su a ga na fillandi kafa Allah. Maxa ta an keni sere, a sere su a hayere, ki man lil umum, sere su a ga na fillandi kafa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah a da mani ko yere, فقد حرم الله عليه الجنة. Allah da arjanna haram a kaman ŋa, a taxu dingiran minna yimbe, وما للظالمين من أنصار. Keni ono moxontu filla kappen ŋa maren mu sange fe. Maxa simmata wahabiyanu ku a liti key. Maxa simmata nanti ku a li sinxi guma liti key. Sange fe de, والله العظيم. بل هو نبأ عظيم. An na an moxontu filla kappen na maxa wara maxa. A ga wara maxa ta duna giraŋa, duna yimme noxondi yere, alxiyaman kota ke ɲa mbura. I ga na ti filla kappen ni ke fofoy. Maxa siginda ɲonkillun ŋa, maxa sigindi ti xaranmoxo ti, maxa sigindi ti xonnaxu an do sere naxa bawana be ga ra ko, an du bosi baka kendi. Nam arjanna do jahannaba ni Allah foy. Allah nti i da arjanna haramu hilla kappano. Maxa ɲi an ga wari kun. Keni mani ni filla kappen? Filla kappen ɲi me mare mu geli dunari yere toxe ɲanay. Geli dunari yere haqila taxenta de. Geli dunari yere hige banay. An ke ɲini komen ŋa Allah da ŋa, a do Allah tege fonun da ŋa. An na yogonu wari sasa. Filla kappana, ma sere be tawhidi ŋa ma wara maxa. Hinne ga na kita ta siginan daga ndu korosi. Siginan daga kati karsano nin tanga. Soro na maxa duna girindi ŋa. An daga fillandi kafa Allah, a ke lantan tangana, a ma katini du tanga, arantan ken tangana, والله العظيم. Honne ga na kita ta, ken do sikka ɲani. An da fam, an na ni din korte, an na ni karsano an da ke ɲa. Tawhidun tano. A ken na birmonte ya di ta. Tawhid ŋa na wari an ga dan palle koy filla kappe, haqila taxen kempa. Insha Allah, warne filla kappen xa nafa be ga yi, munna be ga yi gilli dunari yere alxiyaman kota yimme kane mogar ken. Keni filla kappe, kafiraxu, sere be ga ma tawhidun bamu, haqila taxen ta danga. Keni fare sallallahu alayhi wa sallam a ti hadisen noxondi xa, fare sallallahu alayhi wa sallam a ti hadisen noxondi, Allah diga Allah ti, فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Faren xa ti mani sallallahu alayhi wa sallam, من مات وهو يدعو من دون الله، من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. رواه البخاري ومسلم. Filla kappen ni mani ya marem? Filla kappen ni kebe yi, an na mani ya, an na fillandi kafu Allah yi, a batiyen noxondi. An da fam. Man na fillandi kafu Allah yi, a gollun noxondi. Manna fillandi kafa Allah yi, a toxonun da maxan kutoni. Filla kappe ni maniya? An na fillandi kafa Allah yi, Allah batiyen noxoni. Mana an ke ŋa na ɲi, hummenu ga ni Allah mbattunŋa. An ga na ɲi kuɲana, an na wasi yogo kini hotanayi. An ŋa ɲana Allah danŋa xamene. An na keme su tanga be do kabo an ni ɲa Allah danŋa. Bana an daga ken kini xaburunŋa. Bana an daga ken kini walinŋa. Bana an daga ken kini andami ɲimmenŋa. An na fillandin kafa Allah. An ga na kare yimbe an taxa bakka. Nasallahu al-afiya. Maxa an na fillandin kafa Allah, ga na ri Allah gollunŋa. Allah ni kammelli tana, an ken ti karsan xara ware tin. Allah lemmen kinna, an ken ti karsara kinna. Allah lawan karni, an ken ti karsara wan karni, a ra wa ŋuyi ngilondi. An daga Allah gollun kini yogo. Maxa Allah toxonun da maxan kutonu. Misali sasa, an de gori, fode muna masalo danŋa dalla. A ga banna yogo mi digamen konno, o banŋe serefe. A ti, an da, a da ke banna gori, i ke wa a kite moxontu. A ta ɲi golle go ari, kambagandu moxo wa ta ɲi ke ɲa di. A ti woli yogo a toxon na ɲa maxa, ken ta danŋa. An ga na ɲi noxu su bone ga nan kita, an nin toxo ke gangu ŋan kisini. A ti, i ga bone yogo di ɲa ɲi xenni kamma humbe ba, a ken ga da ken woli gangu. A do duɲi kammun noxondi, a di kappalemma, kappalemma ke ken toxi ino, a ken seke kammundi, a banna xon baga joppe no. Billahi alayka na onan tirindi. Ken woli, a karinte ɲo, a birante ɲo. Woli ŋa ma noxo yogo, an ken ŋa ni ken gango, a wa muku fina ba. Allah ni samiya mukana ŋa ŋa na noxu su. Ken ni Allah subhanahu wa ta'ala maxan kutoy. An daga ken kini yogo yi. An da filandi kafale mam, an, wallahi an da ɲa. Nan ken kisi baka ken xotoye noxondi. An tana ŋoyi me surtout nan ken kisi. Allah golleni ken ŋa ma sere ɲa golleni. An daga kini wolinŋa. An daga kini annabi ɲima, an daga kini. An da hillandi kafa Allah. An bugu dina noxondi, an ga na karante lembe yan abada abada. Nasallahu salamata wal afiya. An na daga xaburunŋa, na ɲaga tanan kuremme. A ken ŋa no ŋa yimme aranta, ho sirono ken golle aranta ɲana. Ani maniyata, o lanta telle laxaro xase kati tege foy tana hoɲo da, ho kebe a garanta ɲana. An da fillandin kafa Allah. An ga na ken ko xawye ne, Allah xa ga ti Qur'ana noxondi, فاستغاثه الذي، yani Musa alayhi salam, yani Bani Israila ndo Firawuna ncerenga fanxira ra, a laxaro xase kati Musa. A ga laxaro xase kati Musa i kebe, kenni laxaro xase be Musa rawa a demana. Mana an kinni xiɲanan gumbo ɲayi. Sere go a yole ni jin noxondi. A xaru tanga ndema ndema. A laxaro xase katanga, naam. An ke na du, an na kampi katte jikiri, an na laxaro xase, an na dema. Konti fo ke. Laxaro xase digamu, yani lafzunu ɲambana, mananun tabana. An ke ŋatu, nke watu, nanti, nke hay ke jamane, woli ŋa ma ken jamane, ŋa na gangu anta muku. An ŋa tu a ga na mugu, ket ŋa na tare mugu an da Allah subhanahu wa ta'ala maxan kuton da toxonun kinai. Ket an da filandin kafa Allah yi, Allah gollun da a maxan kutonun di. An bugu dinan di. Mare mu keni filla kappe. Kiyan, o na sage, filla kappen ni maniya. Na fillandi kafu Allah yi. A ga ɲa hohoy, malaikan ne, annabi ɲimme, wali, seran, hoho. Sere suwani. Tege fo su. Na ken kafu Allah yi, an gollundi katti Allah yi, an gollundi mani, an batiyo. An ga na batiye be gan xawa ɲaana Allah danŋa. Duwanŋe, ke ɲaŋinda, njurubun xafari, londe arjanna, ŋuyi ngi londi, yonki sa ɲaŋinda. An da fam, warjaxa senne ɲaŋinda, nkorosi xonnonŋa. An daga kusuni duwa ŋuɲe, an bagara Allah tana, an duwa katte tana, Allah na kuɲaŋanda, an daga kise. Har shaytan, criminel num bo xore, a ga wi gille mulla, a da ɲaga koy Allah. A ti, anzirni, ndugundo Allah. Shaytan, a wotu keni Allah golle, i kiranta keɲana. Filla kappe ɲa hay ke marem. Keni filla kappe ni mani na an batiyunŋa nan dagi kini hoy Allah gefe. A ga ɲa fo ndambe. Maxa an na Allah gollun kini yogoy. Maxa an na Allah toxonda maxan kutonu an na kun kini yogoy. An ga na ko xawyentina, fonu tini mani, la ilaha illallah wure hay. A wure fiti ti. Na an ga saxay tamanta Allah ni bane a wono ŋa, ken wure fiti la ilaha illallah. Naam, yatadammana na yogoy. Bawoni Allah fil kharij, nanti Allah ni banayi, yani, anke ŋa, la dakhla laka fihi, Allah nta ho baka kendi. Tonŋun ni Allah ni banayi sella, Allah nta yana hillo, Allah nta yana sikko, Allah nta bakkano, Allah ni banayi. Maana na Allah ɲa fillo ye maniya, a ga na ri an gollun ŋa, an di taxandi Allah do ho naxa. Digame ke hayro ke hay fi i'tiqadika. Anke ɲa gollundi. Xursinden ni Allah fo, an nan xaw xursinden ɲa na Allah da. An daga xursindi xaburun da, an daga xursindi ke da. An da Allah, humbe gan xaw ɲa na Allah da, an daga ɲa teke fonda. Ke yani, an da hillandin kafa Allah yi, an gollundi. Humbe ga ɲagene Allah, an daga ɲaga hotane. Allah ga kebe ɲana, an daga hotana ɲage, an da Allah gollun kina kaman. Allah toxonda maxan kutunu ŋa ni kebe, an dagi kinai. An da hillandin kafa Allah. Ke yani maremu filla kappe, an moxonte an maxaran maxa. On ke hôtel jin kamma. N kanun teni, minga kiɲene Espagne, minga kiɲene Italie. Na daga ti yogonin tangan na maxa yole. Keran xodo ŋa ŋa kiɲene. Kana Allah, Allah lawan tangana. Gelli Qur'ana aya gani, ma hadisa ni farengar ko, tana konan da ɲimmena ko. Ke yani filla kappe maremu an moxontay. Shaytan a ga a fanken cuni ke ay nan bagandi dina noxondi, kudo i daga xutuban xaran kamma alxiyaman kota. Wal iyazu billah. Alxiyaman kota ŋa, imbendi, a wo telle, na ko adi benu ga ɲino, Allah nto serandi ke ŋa. Nanti xa maxa nke jalegi, nke sembenti nke da naxa futu, naxa ri, naxa sigindi di mbatte ŋa forcé, naxa xire xar sigindi mbatte ŋa. A fo fana ni mani kuro no sunya kafiri ŋa hilla kapano no dengi. An xa durxotoye ɲa, ken na maxan kita. Ke yani Allah subhanahu wa ta'ala ti, إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. An moxontu filla kappen na maxa wari an gollundi. Allah ti, فلا تجعلوا, xa maxa ɲaŋindi, ke hayere, umumu ɲa hayere, wawu ke hayere, فلا تجعلوا, a ma sere bagadi. لله, umumu ɲa hayere, a ti xari أندادا, amma أندادا, ke ŋa ɲa niddin dan be suwa. Xa maxa ɲa misale Allah da, xa maxa kapalle ma ɲa Allah yi, xa maxa andada ni mani, o hagar kebe ko nan dangi ke ɲa ni. Na teyne ɲa Allah yi, mana humbe gan xawa ɲa na Allah danga, Allah gan xawa na humbe ɲa. Allah yimme xirexirenta ho ŋa ni kebe, an ga na ken kini sere, an da ɲa Allah dangani teyne, an bagu dinandi, wal iyazu billah. Faren da ke ɲa ko a ti mani, man mata, sere su, man, an mari, man, lil umum ɲa hayke. Sere su fo ga na kara, وهو a ke ŋa يدعو a wa xirindini, من دون الله Allah tana ɲa, ندا, an mari, ندا teyne. Sere su wa ni ke ŋa, an ga na kara. A na hotana xilli kafin Allah, a na hotana xilli Allah wureranga. Ti wali ɲa ni a liŋi Allah danga. An ra ya xirta na Allah xiranda. لا حول ولا قوة إلا بالله. Haqilu na minne. Allah ti, faren ti subhanahu wa sallallahu alaihi wasallam, دخل النار, a ro imben. Bukhari do Muslim da ko. Ke yani har no kisi filla kappe. Allah nta wori ndo gollundi. Wala Allah subhanahu wa ta'ala ɲa ga no kisei. A no ɲa tawhidi ɲemma, no kari ke ɲa kamma, no sire kiɲande subhanahu wa ta'ala. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبالله تعالى التوفيق. O gar ho surbenu ko i giri Allah subhanahu wa ta'ala. O gar xatawu ɲana xube, o tuwaxu loxaxu aro shaytan, o da Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga. A no kanda, no sabatindi a ɲampo maxa, no ɲa tawhidu ɲemmuwa, no kisi filla kappe. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.